środku świateł zaczyna się cisza. Nie ta zwykła, w której milkną słowa, lecz ta, w której świat oddycha wolniej. Wśród drzew, za błyskiem sztucznego blasku, czeka inny rytm. Rytm natury. Tam, gdzie ludzkie światła gasną, budzi się noc koni. Ich oddechy parują w mroku, jak echa odległych światów, a każdy szmer, każde drgnięcie ucha jest rozmową, której nie słyszymy. Czasem mam wrażenie, że właśnie tam, po drugiej stronie światła, zaczyna się prawdziwa rzeczywistość. Może właśnie dlatego tak ciągnie nas w stronę tego, co ukryte jest za światłem. Bo tam, gdzie kończy się iluzja dnia, zaczyna się to, co prawdziwe. Nie zawsze trzeba patrzeć dalej. Czasem wystarczy zobaczyć głębiej.